¿Cómo colocar botones con máquina recta casera? Primero necesitamos una zapatilla o prensatelas como esta para fijar botones. La colocamos en la máquina recta. Y para la configuración de la máquina, pondremos el botón del tamaño del zigzag en el número 5. Colocamos la puntada en la opción de zigzag, en mi caso es el número 3. Y colocamos en 0 el tamaño de la puntada. Por último, ajustamos el botón en el punto donde debe fijarse y poco a poco movemos la aguja hasta que el zigzag coincida con los orificios del botón. Ahora solamente pisamos con más fuerza el pedal hasta que se haga la costura varias veces. Y así seguiremos hasta terminar con todos los orificios faltantes. Una vez hecho esto, levantamos el prensatelas, cortamos los hilos y listo.